नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो, आज आपण विज्ञान 2 मधील लाइफ प्रोसेसेस इन ऑर्गॅनिझम पार्ट 2 हे प्रकरण बघणार आहोत. फ्रेंड्स, इन दिस चॅप्टर वी सी reproductions and types of reproductions. What is the reproductions? Reproduction is the process by which the organism produce offsprings. Reproduction means is the process by which organism produce offsprings. Reproductions are two types: asexual and sexual reproductions. Now we see asexual reproductions. What is asexual reproductions? The formations of new organism by an organism of same species without involvement of gametes is called asexual reproductions. म्हणजे मराठीमध्ये लैंगिक प्रजनन आणि अलैंगिक प्रजनन. अलैंगिक प्रजनन म्हणजे ज्या प्रजननामध्ये एकच सजीव कुठल्याही प्रकारची दुसऱ्या सजीवाशी संपर्क न करता काय करतो, नवीन सजीवाची निर्मिती करतो, यालाच अलैंगिक प्रजनन असे म्हणतात. इन इंग्लिश इट इज कॉल्ड asexual reproductions. आता याचे वैशिष्ट्य, दॅट्स कॉल्ड सिग्निफिकंट ऑफ दिस रिप्रोडक्शन. सिग्निफिकन्स ऑफ asexual reproduction is that in this reproduction only one organism is do this process. म्हणजे एकच सजीव काय करतो, ही प्रक्रिया पूर्ण करतो. न्यू ऑर्गॅनिझम हॅज एक्झॅक्ट जेनेटिकल सिमिलर टू दॅट ऑफ पॅरेंट ऑर्गॅनिझम. म्हणजे जनकासारखाच त्याचा नवीन सजीव असतो. इट अकॉर बाय मायोटिक सेल. ऍब्सेन्स ऑफ जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन्स इज अ ड्रॉबॅक. जे काय होतं, जेनेटिक वितरण होत नाही. आणि शेवटचा आहे फास्ट प्रोसेस इज अ ऍडव्हान्स ऑफ दिस मेथड. जास्तीत जास्त लवकर मोठ्या प्रमाणात प्रोडक्शन होते, म्हणजे उत्पादन होते, पुनरुत्पादन होते. हा याचा फायदा आहे. असेक्शुअल रिप्रोडक्शन्स इन अ युनिसेल्युलर ऑर्गॅनिझम. एक पेशीय सजीवांमध्ये होणारे अलैंगिक प्रजनन. आता ते कसे होते, तर पहिल्या प्रकारे त्याच्यामध्ये देर आर 3 टाइप्स. फर्स्ट वन इज द बायनरी फिजन, second one is a multiple fission, and fourth one is a budding fission. First one we see binary fission. Binary fission मराठीमध्ये काय होतात, द्विविभाजन. In this process the parent cell divides to form two similar daughter cells. याच्यामध्ये काय होतं, एका सजीवाची विशिष्ट वाढ झाल्यानंतर दोन भागामध्ये विभाजन होते आणि दोन भाग एका भागात विभाजन झाल्यानंतर काय होतो, नवीन सजीव म्हणून जगू लागतो. इन अमिबा डिवाइड्स इन एनी प्लेन ड्यू टू लॅक ऑफ स्पेसिफिक सेल. हेन्स इट इज कॉल्ड सिंपल बायनरी फिजन. इन पॅरामेशियम इट इज अ ट्रान्सफर बायनरी फिजन, and in Euglena it is longitudinal बायनरी फिजन. उदाहरणार्थ 3 याच्यामध्ये अशा प्रकारचं रिप्रोडक्शन होतं. एक अमिबा, युग्लिना आणि पॅरामेशियम. सेकंड वन इज अ मल्टिपल फिजन. Whenever there is a lack of food or any other type of adverse condition, it becomes rounded and forms a protective layer called cyst. It is a process done in a amoeba. Many nuclei are formed by nuclear division in a cyst, and these nuclei are formed as a new amoeba when cysts are break. म्हणजे मल्टिपल फिजन म्हणजे काय आहे, बहुविभाजन. एकाच सजीवाकडून काय मोठ्या प्रमाणावर सजीवाची निर्मिती होते आणि हे अमेबामध्ये घडून येते. थर्ड वन इज बडिंग. इन बडिंग इट इज अ asexual reproduction occur by budding in a yeast. Unicellular fungus yeast cell produces 2 daughter nuclei by meiotic division so as to reproduce by budding. By budding takes place. Budding types of reproduction takes place in a yeast. That's called fungus. Next is asexual reproduction in a multicellular organisms. First, asexual reproductions
इन अ मल्टीसेल्युलर. फर्स्ट इज द फ्रॅगमेंटेशन. फ्रॅगमेंटेशन म्हणजे काय? तुकडे होतात. तुकडे म्हणजे काय? खंडी बोल मराठीमध्ये. Animal like planaria, this type of asexual reproduction occur in a multicellular organism. In this type, the body of parent organism breaks up into many fragments and each fragment live as a new organism. स्पायरोगायरा पाण्यामध्ये असतो ना, तो वाहत जाताना तुटतो अडकून आणि त्याचे जेवढे भाग होतात, खंड होतात, तेवढे नवीन सजीव म्हणून जगतात. हे काय मल्टीसेल्युलर म्हणजे बहुपेशीय प्राण्यांमध्ये घडून येणारं काय पुनरुत्पादन आहे. एक्झाम्पल याचं स्पायरोग्राम. नेक्स्ट इज रिजेनरेशन. रिजेनरेशन म्हणजे काय? पुनर्जनन त्याला बोलतात. नवीन अवयव येऊ शकतो. दॅट्स कॉल्ड रिजेनरेशन. एनिमल लाईक प्लॅनेरिया ब्रेक्स अप इन बॉडी into two parts and therefore each part regenerate remaining part of the body and thus the two new planaria are formed. You may know that the wall lizard break up and discard some part of its tail in an emergency. Discarded part is regenerated after a period. आपण पालीच्या शेपटीला जर काठीने लावलं ना, तर पाल आपली शेपूट तोडून देते. कारण का? काही कालानंतर ती शेपटी पुन्हा येते. उदाहरण याचं आहे प्लॅनेरिया आणि लिझार्ड ऑल्सो. थर्ड टाईप याच्यामध्ये बडिंग. दिस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन टेक्स प्लेस इन अ हायड्रा अंडर फेवरेबल कंडिशन. द condition or specific part of its body and outgrowth is formed by repeated division of regenerative cells of body wall. This outgrowth is called as a bud and this bud grows up progressively and finally forms a small hydra. It is take place in a hydra. Budding. Fourth one is vegetative propagations. Reproductions of plant with the help of vegetative parts like root, stem, leaf and bud is called vegetative reproduction. म्हणजे काय? वनस्पतीच्या कोणत्याही भागापासून जे रिप्रोडक्शन होते त्यालाच शाकीय प्रजनन असे म्हणतात. त्याला आपण बड बोलतो. स्टीम, रूट, लीफ. पोटॅटो इज परफॉर्म विथ द हेल्प ऑफ with the help of eyes present on a tuber. Bryophyllum is also performed with the help of buds present in the leaf margin. Sugarcane grass is performed with the help of buds present on nodes. And also carrot and radish perform vegetative propagations with the help of root also. Hence, last one is the spore formation. Fungi like mucor have a filamentous body. They have sporangia. Once on the spores are formed, sporangia burst and spores are released. Spores germinate in a moist and warm place and new fungal colonies form. That's all about asexual reproduction in multicellular and unicellular animals.